Salut et bienvenue dans une série pour un environnement durable. C'est la marche qui nous pour faire là, il vaut la peine quand nous trouvons une merveille comme ça. La forêt qui nous pour découvrir au cours de l'émission aujourd'hui. C'est la forêt qui a plusieurs atouts. Là, nous à l'entrée dans Rivière Noire qui trouve à l'ouest du pays. Alors, si vous êtes prêts, en avant dans cet univers magique-là, que nous pouvons découvrir plusieurs merveilles de la nature. Et dans plusieurs années de cela, l'île Maurice type abrite beaucoup variétés de plantes et animaux qui malheureusement avec les temps finissent disparaître. L'exemple bien commun à Maurice, c'est la fameuse volatile, le dodo, qui est bien là, réel, l'ONU la Terre dans un passé bien lointain. Aujourd'hui, nous promènons en excursion dans un espace qui finit créé pour que justement Maurice n'a pas perdu encore ce banc animaux et ce banc plantes. C'est en 1994 que le parc national Les Gorges de la Rivière Noire fut proclamé sous la loi Wildlife and National Park Act votée en 1993. Mais qui veut dire un parc national? Les Gorges de la Rivière Noire, les plus grands parcs de conservation de l'île Maurice. Ils permettent nous de préserver une espèce de plantes et d'animaux endémiques qui sont en danger ou en voie de disparition. Et ainsi, nous avons tout lieu pour préserver cette espèce de plantes et d'animaux là, parce que si nous perdons eux, il est équivalent que nous perdons une partie de nous l'héritage. De plus, ce lieu-là est aussi utilisé comme un lieu pour faire de la recherche scientifique, pour développer une technique plus appropriée pour nous améliorer nos systèmes de conservation. Et surtout, ce lieu-là peut être visité par les étudiants et le public en général, pour qu'ils apprennent et découvrent la richesse de nos pays en termes de la biodiversité. Par exemple, les plantes sont importantes parce qu'ils absorbent un gaz carbonique depuis l'atmosphère. Et c'est seul organisme vivant qui permet de nous convertir le gaz carbonique en oxygène qui est important pour nos propres survie. À Maurice, nous possédons 311 espèces plantes endémiques. Pour la petite histoire, il est intéressant de nous connaître que 50% de nos plantes sont endémiques. Chaque partie de sa flore-là est n'a son importance. La forêt Les Gorges de la Rivière Noire est bien rare dans ses spécificités à Maurice. Ce ban espèce de plantes, il est plus rare qu'il y en a. Et en même temps, il offre refuge pour des oiseaux qui est également endémique. Quand nous disons endémique, ça veut dire ça qui existait uniquement dans Maurice. Si nous pas protéger cette espèce-là, bientôt nous pouvons voir de disparition. Parc-là l'étale a une superficie de 6574 hectares, mais seulement 65 hectares finissent déblayés de ce ban espèce envahissante. À Pétrin, qui trouve à côté Grand Bassin, il y a plusieurs aires de conservation dont chacune a ses spécificités. À l'intérieur du parc, il y a un endroit qui est bien clôturé et qui n'est pas accessible au public, parce que les travaux de conservation est en cours. Là, on a à côté l'aire de conservation Marlon, qui en anglais on appelle CMA, Conservation Management Area. Et il est bon à savoir que dans le parc national, nous avons 12 aires de conservation. Cette place-là est sélectionnée à travers ce type de végétation et aussi le nombre d'espèces endémiques de plantes qui y en a dedans. Et il est bon à savoir, vous trouvez qu'il y a un métallique et tout que nous mettons à côté. Ce métallique-là, c'est simplement pour protéger une plante-là et empêcher une espèce comme un cochon marron ou une cerf pour rentrer dans la forêt-là, pour manger une petite plante et aussi propager la graine d'une espèce envahissante. Si on trouve bien la différence entre la forêt qui nous pas une fence, côté on a beaucoup de goyaves de Chine qui ne poussent pas partout, mais ici ce qui nous fait, c'est un système de weeding, ça veut dire nous enlève une espèce envahissante, qui va une durée de l'année de 3 ans normalement,
Commencement, il vient sur 6 mois et puis sur l'espace de 1 an. Et là, je retrouve la forêt qu'avec des plantes natives ou endémiques. Le pétrin y trouve une superficie de 12 hectares. Il y a plus de 125 types de plantes à fleurs et environ 25 espèces orchidées. Il y a aussi dans l'aire de conservation de pétrin beaucoup d'antiplantes et Trochetia. Ici, nous trouvons une aire de conservation ou Conservation Management Area qui trouve à Le Pétrin. Le Pétrin, c'est un Conservation Management Area qui est situé à 660 mètres d'altitude. Nous avons une pluviométrie qui tourne autour de 3500 mm la pluie par an. Et le sol ici, c'est la latérite. Latérite, c'est ça la terre rougeâtre, granulée que nous pouvons trouver là. Elle est très riche en monoxyde d'aluminium et de fer, mais très pauvre en matière organique. À cause de cette bonne raison-là, pour trouver que la forêt ici n'est pas bien grande. En fait, le pétrin, c'est un type de forêt qui est dominé par un buisson et un arbuste qui, par endroit, capable d'une taille maximum de 4 mètres seulement. Le pétrin, c'est une végétation qui est dominée par un manglier rouge, un bruyère et un bois sève dans un endroit qui est bien drainé et dans un endroit qui est plus ou moins marécagé, nous avons surtout Vaqua, un pandanus. Ce qui veut dire que c'est l'endroit au monde qui nous est capable de trouver à l'état naturel, c'est ici. Au cours de nos voyages à travers la forêt pétrin, nous ne finirons à l'évidence à quel point nous devons maintenir la protection et la préservation de toute sa richesse-là. Réservoir Maolong, c'est encore une autre richesse naturelle qui est située à l'intérieur même parc national. Il n'est vraiment pas facile pour préserver ce piété parce qu'il y a un visitaire de la région, je pense 10 je plaisir. La beauté et l'enchantement de ce lieu-là capables de disparaître si nous ne prenons pas précaution. Brisefer, un autre espace de conservation. Un endroit qui n'est pas accessible au public parce qu'il y a un expert peut faire des travaux de conservation. Toujours, les bonnes plantes et les oiseaux endémiques qui ne fait à l'endroit-là notre lieu de prédilection. Là, nous trouvons dans l'aire de conservation de Brisefer, que trouver c'est un type de forêt complètement différent de celle de pétrin, quand nous avons un arbustes, mais ici c'est un grand arbre. Tel comme derrière moi, quand on trouve une colophane très grande, nous avons aussi un bois d'ébène, un tombe à la coque. Il est très important de savoir que nous considérons ce site-là comme un joyau de la couronne pour le parc national, parce qu'il n'est pas juste abrite une espèce rare, pas une plante, mais aussi une espèce d'oiseau. Parce que les recherches ont démontré qu'il y a des oiseaux endémiques, je préfère faire un nick, le pied endémique, au lieu qu'il y a une plante exotique. L'organisme-là, il a beaucoup de projets au niveau des plants et animaux endémiques. Il est important aussi qu'il nous connaît qui présence dans la forêt donne l'abri nous des oiseaux endémiques. Maurice possède 9 espèces de ces oiseaux-là. À part le green parakeet ou la grosse cato verte, il y a aussi le kestrel, connu également comme mangeur des poules, le pigeon des mares, le cardinal de Maurice, le merle cuisinier, le pic-pic, oiseau banana, le coq des bois et merle. Mais il ne faudrait pas oublier aussi nous seuls mammifères, le chauve-souris. Là, nous donne une zone scientifique interdite au public. La raison est simple, les scientifiques viennent faire une recherche sur les oiseaux endémiques qu'ils trouvent ici. C'est un projet en collaboration avec le Parc national et le Mauritian Wildlife Foundation. Un travail de recherche dit toute longue l'année les oiseaux endémiques. Les scientifiques passent beaucoup de temps avec les oiseaux parce qu'il est important de comprendre comment ils vivent dans la forêt. Parc national, les gorges de la Rivière Noire, c'est un lieu paisible, reposant. L'air lit d'une piété et une fraîcheur remarquable. D'année en année, Ban Mauricien fait de sa site-là cet espace de prédilection. Nous peut trouver une petite colonie familiale, camarades et touristes qui viennent faire ce outing ici, au lieu qu'ils se retrouvent dans un endroit saturé du monde. Pourquoi comment se trouver ici, dans la rivière là, qui peut passer sur Radier, une des bonnes raisons qui fait nous ferme le parc
pendant gros la pluie, c'est que tout ça dans la rivière là inondée. Ok? Et là, accès difficile et dangereux pour le public. Porc-là est ouvert à 6 h du matin et il est fermé à 6 h l'après-midi. Il est gratuit au public. Sur place, il y a un officier qui est prêt à aider, conseiller et renseigner, toujours à la disposition d'un visiteur. Il y a plus de 60 km de parcours que les visiteurs capables de découvrir un panorama spectaculaire tel que la piste Macabé, Parakit, Colophane ou Mort-aux-Joncs. Mort-aux-Joncs, c'est une cascade sublime. Et pour arriver là-bas, il y a une marche d'environ 1 temps et demi. Allez, on y va. Il y a quelques précautions à prendre, étant donné la topographie et la végétation dense. D'abord, il est important qu'il vous amène de l'eau à boire, protégez-vous contre moustiques et mettez souliers appropriés. Ce type d'excursion-là, il réserve parfois beaucoup de surprises, telles qu'accumulation de l'eau la boue, débris de plantes au passage et de sentiers extrêmement rocaillés, mais parfois même de roches tellement lisses et trempées que vous risquez de perdre l'équilibre. Après ça, la marche un petit peu difficile là, comme promis, voilà un spectacle sublime, une cascade unique dans son genre. Alors moi, invite vous, reste avec nous pour contempler sa merveille de la nature là. Mais malheureusement, côté de la présence humaine, il y a forcément pollution. Nous, dans le premier National Park qui fut créé à l'île Maurice, et comme tout parc, il est régi par la loi. Et d'après la loi, il y a une bonne chose qui nous gagne droit à faire et il y a une bonne chose qui nous pas gagne droit à faire dans le parc. Par exemple, une petite chose qui nous pas gagne droit à mettre nous bonnes pets dans le parc. Nous petits chiens, nous petits chats, nous pas gagne droit à mettre dans le parc. Nous pas gagne droit à casser tout bonnes fleurs qui nous trouvaient dans le parc. Tout bonnes plantes qui dans le parc je protéger. Nous pas gagne droit à faire du feu. Open fires dans le parc. Et en même temps, la pêche aussi est interdite dans le parc. La pêche surtout dans la rivière, que beaucoup de gens croient qu'il y en a beaucoup de camarons dans le parc. Il y a beaucoup de gens qui prennent bicyclette et qui montent dans le parc. Nous pas gain droit de mettre nous la tente, que nous envie dans le parc. Au fait, il n'y a pas gain droit de faire ça sans aucune autorisation du directeur du parc. Il y a un signe que nous mettons pour les gens ne pas perdre, pour aider le public pour faire une randonnée bien paisible. Mais malheureusement, il y a une bande de gens qui viennent je faire un acte de vandalisme, que de détruire ce bande signe-là, au détriment des autres camarades qui peuvent venir dans le parc. Si les visiteurs pas trop familiers avec Porc-là, vous êtes capable de procurer une carte Visitor Center qui vous permet de gagner tout le renseignement nécessaire, le bon sentier, trajet qui sont capables d'emprunter dans l'enceinte du parc. Ben officier Parc national, les gorges de la Rivière Noire, peut faire énormément pour protéger l'état naturel Porc-là, c'est-à-dire ce ban plan, mais aussi ce ban oiseaux, et tout ça dans un cadre zéro pollution. Aujourd'hui, capable de dire qu'il à travers les temps, ce projet peut réaliser. Nous encore capables de respirer l'air pur de la forêt qui, heureusement, toujours là. Ce survie dépend beaucoup de nous et si nous toujours voulons un cadre enchanteur comme la forêt de la Rivière Noire ou la grande forêt de Macabé, alors nous devoir garder propre et respecter la loi de la nature. Voilà, c'est la fin de cette émission-là. Moi, à bientôt.